Syũa ĩmwe twaĩe lĩu wa alimũ, my friend. Wali wofo. Twakũniwe sukulu kwalya. Yani, kũthoka wĩte lĩu wa alimũ we, alimũ makatwĩka tita manaya. Kwanza ve mwalimũ ũmwe vu twamwĩtaa Makũlĩ. Makũlĩ akũna, aũkũna au, aũkũna na kũkũa. Mwalimũ ũsu angũnie etawa Mr. Makũlĩ. Etawa Makũlĩ, angũnie wethĩa nĩw'a nĩnungĩte mbakĩ. Ũkethĩa kũnĩtwe wĩkĩtathimwa, vandũ va kũĩa, wĩkĩtathimwa. Nĩ atia, atia, kyawe. Ai, newie nũkũmbũa na mwĩa, "Teacher, please. I will never return again. I will never ever return again. I eat soil in the name of God. I eat soil. And this. Kwoko tiku. Ndikamela." Nayo, wethĩa kwanza na saa ingĩ wavĩtie sukulu kava wetũvaa o mwalimũ tu. Au kũne story ĩsu ĩthelele vu. Kũte aithi ũtavye nyaku kana ĩthe yaku. Nũndũ ĩthe yaku ekĩtwa kũa. Nĩwatw'ĩka mũtũtia. Nenge angĩ itwambĩĩe. Visa syakwa na nĩ makũnwe visa. Mwĩ ũtheew'e, ĩvati ilĩlwe. Ticha mũthanga. Nũndũ mama, we aelo kũtumba, aũtumba na kĩtai kya ũndũ mbemba syũmĩie mũũndanĩ. Ĩvinda yĩko, ĩvinda yĩĩ, kana wosie slippers, kaikwĩa, "I know you are my right." Aikake ũkũrecord. Ati, "I know my right." Ĩvinda yĩĩ kũyava right, kweva wrong. Wĩtina kana ke ĩvinda yĩĩ na slippers. Ai makaform group ya WhatsApp vu nyũmba kwaku. Na mai riot, na maikoma mayasya maiya, "Mom, we know our rights. We are not gonna eat that fucking meal until you apologize." Ciao! Ai, wewe!